Kintu hór hór asé. RSA ye zettót zut gorí dhañço gorí mare, iín yá RSA ói zaibói. Hotodin ekkána zettót nizam mari tákibo, yá baade RSA r fiçor uore uñr bañdíbo. Iín óilde duniyair niyom eri. Toi iín añára hoilé añáráre social mediar mazé berai dóri aró ibá ofaáti goré, ibá ofaáti goré hoi galali goré dóro na. Samme to oboicce iín nam dóri dóri onora hoi aiyón, añára incállah nam dóri dóri hoiyum. RSA sam berai, RSA sam beraiyóre fet faledde prai. RSA sam berai fet faledde, ar Allah hefazot gorouk, hayat biddí gorouk. Háfez Ataullah sáb, ze hólot foijjé ar kúne bát no háibo néki? Ar kúne dec azad no goríbo, mori giyé tóile añárattú ham no gorá foribó. Duniyaittún iínor dai daitto anewala ummotoré di giyé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zaibar ottót. Sáhabaye keram ókkolóre fikir ziyán asé yíante diyére ummotor uore diyére giyé goi, yían kiyamot foijjonto imandare nobiwala fikir, Allar Kuranor hókum ahkam, anewala ummot zun asé, nobi rosule zendilla goijjíl endilla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkole yó gorí zaibo ham yían. E hísabe ibá mori giyé ham no goijjum, zeddúr nobi rosul ókkol, sáhabaye keram ókkol, tabin, tabe tabin ókkol duniyaittú giyé goi, ham bon ói giyé néki? Yíanor silsila kiyamot foijjonto táibo to. Imandar ókkolor ham to iín, imandar ókkole iín goríbo. Toi yá Háfez Ataullah sábor átot mazé dec yían azad óibo buli tohón Allaye garanti gorí no de. Oboicce ibá mehénnot goijjé, mehénnotor folafol hámaká faibo incállah. Gór, bari, zaga, zobin, ayaci, bou fuain sári, jihadore sámne di Arkanor zobinor azadir bouta uçáibolla ibá aiccé. Ibá emtahánot foijjé. Emtahánot foijjé buli añára ibár bonnai goijjum. Ar ibá duniyaittú giyé goi, ibáttu boyos óiye, ibá zaibo de endilla ham iín, ibá iín nizeré nize nezam ókkol bañdí diyé de iín moidanottú lamadde, onora no fúnon néki? Zará biyakkol ókkole hoór, eé, te thiañ no diyum, eén goijjum, eén goijjum, tuáñrar thiañr harone, aññí onor galor harone Arkan azad óibo néki? Allar gulam, Allattú zetókkonot mazé monca har biyaiya maar fuar andare moiddóme yían azad óibo de becók Allaye zane de, honikka hono no zane. Kintu añára kucíc gorát tákiyum, cesta gorát tákiyum, zalem ókkolore dat báñga zuab diyat tákiyum. Yían óilde añárar ham. Sára pitibit musolmanor uore durdoca, durobostá, musolmanor uore nefaki ói giyé de tolla, ezzone ezzone protihingsa ói giyé de tolla. Ar Háfez Ataullah sáb ziyólot fori giyé, hór hór komandar ókkol ziyólot foijjé, ham te bon nái, ham te gorér. Te ibá yé nezam ókkol bañdí di, ibá uggúa murubbi de ail. Murubbi ibá duniyaittú giyé goi. Añára ham yían mon gorí félaibo, en to hono noó, yían de Islam noó hono. Ibá to oboicce eddin na eddin lorai gorédde, ére cóhid óito no zaito na, endilla hór hór bibinno kentonmentor mazé, gáñthir mazé, ei murubbi ókkol cóhid óiye de nái. Tuñí cóhid ói giyé buli, fotome 9 Oktoboror mazé, 25 Agostor mazé tuñí cóhid óiye buli ham ki bondo ói giyé né? Aró agguaiyé no zadde. Yar fore íbar nezam bañdí diyé de, nezamor haskarbar ól, murubbi ókkole, endilla baádul bagor fuainde, bak ókkole Arkanor zobinottú gúcona dedde no né, dhak dedde no né? Ín buzí lowa foribó to. Toi iún óilde asól óilde sambaraiya RSA, cúida cúida maroiya ari, sáfe sáfe háñi diyére áñçoiya. Fúñth óile mani fissá zaiboi, fúana hór hoijja óiye húndale salai zaiboi. Eén ekkán thaim aiyér uá. Maroiyaye mari, moroiyaye mori, dec yían zetót azad óibo, e lal samaraye muti diyé de, lal kuttaye bádam accá kuñire muti diyé de, zara zar gohól asé, úne Arkanor zobinor mazé etthá fetthá zuún gorib koi hoiyóre híngsa gorér, únoré duñraibín tuáñrar ham noó. Añára na bisar goijjum de, añára na eçé hókumot goijjum de, añára na hañsari tasari bañdíyore eén goijjum de, hókumot salaiyum de hoibó. Kintu moribar thaimot, marar thaimot, morar thaimot, thiañ foicá dibar thaimot mazé dure. Ódode zar thaimot, marar thaimot, morar thaimot, ódode gorib guruba zuún asé, onorá kempor mazé soón sai. Endilla hotábattára hoilé fáñt gorí át tuli féla de, nogod nogod neelor goi de, ódode gorib guruba zuún asún. Mastor, moloi, dhaktor un nái eçé. Hozon dhaktor asé, hozon mastor asé, hozon moloi asé. Sai, ódode amam bái ókkolor ham ín gorédde. Ín goríbo de amam bái ókkole. Ín zattar ham néki? Ín foicá olar ham noó to asóle. Foicá olaye sótka erat de hom goré. Fokot façi félai gutai de gutai de, sótka erat gorib guruba goré de. Hozon dóni ókkole ín goré de. Asé, nái de noó. Mouloviyo asé, nái de noó, mastoró asé. Cótor mazé fañs zon faiba de. Mouloi fañszon faiba de, dhaktor fañszon faiba de, kintu cótor mazé 90 zon faiba de amam ókkol, hom cíkkito manúic ókkol. Arkanor zobinor mazé zan dedde, mal dedde, rot dedde, bou fuain rari, bou fuaindóre etim banai féler, beçiaindóre rari banai féler, fuaindóre síñor banai féler de, ódede gorib gurba ókkole jihadore bukot loiyé de, Kuran ar hádisore bukot loiyé de, cóhidor arzu laikké de, arzu raki jonnotor acá gorédde ódede hetta fetta zun asún. Tui ekán azar, ehón malor obab nai, fiilor obab nai, honó kissúr obab nai, ekán azar foila de unora baza dila. Asé to dhoóñr dhoóñr mal ókkol, pelen félai fare de, intu asé loiyóre zo, mastor ól, dhaktor ól, kompiutar salai fare de, un zo na, zati hoddé no zodde no na. Endilla mastor tuadde no fatto. Etollá un óilde sambarai ARSA ókkol, un ARSA nam besi besi óre fet faledde ókkol, sontaras ókkol un. Un honó ARSA no un. ARSA re divide goróiya. Hotodin for for gail don, hotodin for for ustad halot bóle en ói giyé, dai ói bóle, en ói giyé bóle, Thailand border giyé bóle, Sheikh Burhan bóle en ói giyé bóle, Karar bóle en ói giyé bóle, Amir Sah bóle ukká giyé bóle, folana bóle, dosana bóle, en bóle, on bóle, ete social media gal ekkán asé mari diyére, clip ekkán lamai diyére zaibói goi. Gal basol hottún. Tin óilde cúida fati. Islam fissalam hoódde, e mamala endilla óiye de. Foror fua théli dibo na, nizor góre fissá di félaibo. Un óilde endilla ARSA, un hakikot asé na. Hakikot cúkkor thaimot, dukkor thaimot, uiba ARSA, cánti, ocántir thaimot Arkanot zeton foijjonto lorai soler, toton foijjonto théli di, nizor zanat de mal, nize yó haçoni haçi, nizor báiyoré, nizor fuaré, nizor faijja aijjaré, nizor egana gucíre, nize yó ziba mehénnot goré, íba óilde ARSA. Hé, te uitar bonnai goríbo, uitar bonnai goríbo, hotodin itar bonnai goríbo, sóge deikké de na? Elzam lagai lagai, elzam lagai lagai, manúic ólor un ARSA noó, un ARSA name kolonki, buijjó né? Te ARSA zun un Arkanor mazé, ARSA zun aré mehénnot gorér, ARSA zun asún ziyólot omuk somot mehénnot gorát táibo kiyamot foijjonto. Un Allar gulam ól. Allataala sóittokaror mujahed zun asé, unore Allah hefazot goríbo hoiyé, Allah hefazot goríbo, ar moijjé tóile Allataala jonnotor meheman banaibo. Bul óile maf goríbo.